Empieza a acumularse el ácido láctico en la pierna.